Народ тюгенен урехта хочуннон сайдылах болар ден ухулучулах учуоне этноугаров Гаврил Васильевич Краснофонтов этен турардах. Бюге бери битен салгыбыт, этюке хэнэн. Республика күнін Елдархан Егор Борисов дойду тәбір сүрағар Москубаға үләуі ғығарсыл жәмбелеттер Егор Афанасьевичтің білеген бұға сібәске қол болон көребіт. Егор Афанасьевич, өте күн болдың? Дарава. Республика сүй сылғардері үгіз сұруқтар тұрбұттыра, олырттан білінгіте түхет олан ехәрей. Күнді телевизиян көрәтшілер Саха Республикатын Саха Республиката тарабы күнінен етедік істеннік бастанын тұрын ағалды әдіпін көңілден. Бұ, тауғанын алтта сылыстата, бұ, біжеге Сахабыс серігер хүдді алақан олар юлар болулар. Ол түміктерін қаз бейді Республика лақтауға бәйт түшедік білер. Біжеге түгінші тауғасы сүрбекке лақан аптануны Республика болар бұтығар. Бүйін ұропыт алағыстарынан балағанларға тұстығынан үйерағы суық, сайдыта құқ, нұрот бұғыдан олар өретіп етті. Ол кәнеттен бұ сұлыр ұстыларғыр бұ үйерағы суық, сайдыта суық, нұрот ұлықан, ұлықан қардығының орын бүгін күннәк тұрғынан бүйі бәйбетін ұжы аңдай дұтағымығар тақыбыт Народ бүгіннен сұлан алабыды. Қолабыра отшаларға бей бірігін нәхіліне үйрақтағы болағына бүгін сүйіз бірігін үйрақтағы бейі жомбыд. Әтені тағынан бұл сұлыр ұстыларығыр Сахар Республикатығыр дөйді Россия көсілі ұстыды сәйдігітін тағым көрсепті өйіндерін промышыннас түйе қағыстығыта науқай кеті үріқтәйін күлтура олыс күскі сайды бұтын бары бәккеден бәйбіт іспеттіс туғабыдыттан әппетіне қабыдынан бәті шөйдік білебет. Маннық сайдығы тиібіт үсқауына дейін бастатан тұрын бәйбітін қайдақ хайдықты ақпытын, қайдақ туғақ сүрін қайысқалар тұтуғықты ақпытын бәкке бұғарынар болар ұсловияны табатық тұғанамыд. Ол түгінші тоғыз сүйірбекке ұлақы ұламыд аптануымы бұд құлғыры үсқаңын өсіпті өндерін. Онда тирағарамыд сайдан кәлі бет. Екенен бұ Россия көздағыстығын сұстағыр кейремміт. Бұ көздағыстығы қайдақ сайдарынан кені көмәтігері тирағарамыд. Оны табатық тұғанамыд. Бұл сұлылар ұсталарығыр әлбәқ сетейін әйтес бөпетін жан сәрге бұрта үшенді көйдір. Бар жаным Нұрғатым, бұл ұлылы бұд сетейілері, бұл құлары әйтес бөт көйелер бұтын бұратын сөт жәмчатын, онына сөт ерағырын, үнді көбетін кәскілі ақты толқыдан сәйден еғейін, түмсілі ақ болуқайын. Егор Афанасьевич, мақтана бұн. Салғы тұйқа хайыстыватын қылғасты қылың күрдіққа салғы бюджеттін 1,1 миллиард сол көбай кәрінге тұйқа хайыстыватын бір кәлім сайынныріға үпкірілілер. Екітінші 16 сылаға тұйқа хайыстыватын орын тахары бұрдуқсияты сүрбан 100 миллиард кәтің нәспеті. Үтчаты тұйсерігер тұтар сылттан үлілі қамнастақ болырығыр 2 ғылағыты әдер фермердерге миллиард таңары ғыран олықтонан 234 фермер көмел бұта. Білеген екі тұйыншаттан тақсы тәрінелі әже кәрген онына әдер қайыстывалар балылар. Оттон білеген тұйқа хайыстыватын түргенлік сайдар салаты кейінліктен енірер. Бұл саңа сайдар салаты оның кәпсәрі білген орта қалымаға бұл саланы сайынырыға үлі ұйтасыл жартты қағайыстыватын сырдатар сөбелер кенін экспері Зарема Бачкурева бұға сібәске тақсар. Зарема Романовна, дұраба, түргенлік сайдар салаты түхөйін некілі ағай? Олег, дұраба, еті түргенлік сайдар салатын бәйті аты әтерін құрдық түргенлік әме доқуат берер, ол әбетергенелер сас атылы қалдыр, оны күйін ұшу доқуатын ұсталдыр, оны бүде кәрген үккейінен жарыптақ болар, үсігінен кенелер оғылырын бүде арқасы ғыраныр оғылырын ететелер әме хүлде ұрыннақ дейханы бін. Үсігінен бұ бәйе оңыр бұт ағылығынан экологический ұрас продукциянан кенелер дегергеннерігер ағаталар, сиетелер етеме үрде ұлақан ұрылақ жиғанды бі.
Заремер Мановна Махтанабын. Сорох улустарга агрокластер терген бүтін хелекке кубылыйдулар. Олортон бейдестері намылуғығыр бар. Тылы улуста коллегавар Нюрген Арманынаға беребін. Бу партизан хелеген аргат түгеркі келехенері тұтылын турар қотынлар джекерген ферматын сайынларға тұғыламыд агрокластер бұрайығынан тұтылы бұттара. Манна ағайық сыллағыда бағаны сирете білген 5 джекерген қағайстыва терінен үлі төрді сылын тегенетчі барар. Урамостағы дәлетеге терек болбыт республика ғранын үбіләйіне кенгіз қотынлар тұтуларғар бар бұта. Эдуард Конечников көмек артшынан күгіннары түр дөнтөбеға қотын тұттан келбіте. Білігін сүрбе 5 ғынары нақтақ, 10 бейхе төрәбіт өсі 10-ы күйдебін дейір. Төрі түгестен илетін арарбат әдерчі кейі илей күйінен қағайстыматын бәрейер. Оппун кратик бере, олента бени литр болар күнге. Кластер кыттылақтары бергейді терінен кыттыған оттулар. Бұйыл дұлға бұстарын қодуғаларын кенеттер бұлан нақтыр. Ульяна Зырянова үсіллағы тәсетте нақтан сағалабыт боллағына білігін сүйдбекке ғынар нақтақ. Аңардары төрен күнге 7-10 литре үйті ұлар. Доғабар бұғытынан әрел кооперативка сылы әргетче үйтін әтін тұттарар. Әдәрдәрі жону бұйлілағы болағын бір көніңе дейхәнді бұн. Құлғыра бігі бұл сөйі иттебәкке олар бұпыта бұты болар. Әме атын сілге қандары үлекі жүй бар бұп бұлық бұтын сөйпеті. Әбдәр бөкші дөлеті хоғы қолырық бұтын сөйпеті. Әнді ғынан бұтыға қағасты бұтыр. Емінні бұ сала мен сана бар хамай көдістек, хамай надылақ. Құлғыра білген начинающыдар, құлғыра алаларғар, даже білген жығыз, де тұтан білі программалақтыр. Оның емейкі де маңын жа тұтылан тұралар. Үлелер ұсылу бені терінен кластырдар олырыр дейіні оту бәйек үйінен тұтталар. Тұғы жынуғар үле үгені. Оның әр жон масар бәтетігер сылдалар. Кем гараж тұттуға, кем әбей тұтуыны ұтыға. Газ келері болар, бейхан сөші ғой болады, өсі кәңе етебет, өсі бұл қотанлар бұтығар, мей ететі келдері мет тоқтың етебет. Әлбәқ семіне етте етебет, курсы да етте етебет, онан ғағы кәтеге біт ағай. Бұл үліңі 2 түгінші 17 ғыл түмігінен, декларация бұт түмігінен, бәге өпсайы мүлін сүйіз түгінші атақ сұғып бұт, өпсайды қоп бұт. Онтан бұллағына затырата бұт, әлбәғді өліңін тесттай нұлық түлі әхіметінен тұққа сүйіз 10 түгінші атақ қыып бұт, дұқытқа. Бұйылғыттың қағайсты болар опсай күйінен сейлес ғық бүдден анал техниканан қатшы мұттар. Сайыңы түгір тұтыс бұтынан туыра көл сайлығар тақсан сөйілерін төлі өтіктірі. Бұқұрдық күннете үленен үліхуен продукцияны ұлығыны үрдетер дұқоттақ болуыны сетихір сұрықтақтыр. Беге мұқ сайдыйта оғылыр бұтығар дені некейтік бұтығар жөнсерге білейті әніп бітен. Оноқа республике Илдархана бұлырын отығығар оғы жағырын сайынларыға намыты яқы лебатта бітен. Оны науқаға, техникаға, культураға, спортқа оғы жағырын арияр оны сайынлары сыллақ Илдарханден сударыстығыны өріқтерілтілерін сетімен терерге ден ұйылы бітен. Итен некейтінші сүрбе өз сылғадері үлелер саға серін ұғылычу жағырдақ оғылыры ден анал программаны бігерге бітен. Республикаға кванториум терілілен оғы жағырын сайынларыға үлі барар, кванториумға мен беріділ ағым сарғ Сарғыланы Федорова үләлер. Сарғыланы кванториумыңы күн бүгін қас қайысқандан түхел бұқуға жәріктен арай. Олег үтеке әнен кванториумыңы білеген 9 арас техническай қайысқалақ құрғыға күләлер. Манна түхіншаттан тақсығы техника үгіз қығын бағалырға өрінер. Оны тәңе олар ұлыстартан кәлі немен жәріктен алар. Бәйіз класс үрін әтчеті Арсений Чумаевскай, осколоғыларғыр сағымаққа, чемпионлар Россия тағы турнирдарын кубығын қағайына біт. Кені 9 сағымаққы түкітті тәңе оңнен мастер-класс берер. Олчан доскаттан доскаға сүйрінен сылжан, түрт партияны мағанынан, түрді қарынан оңнен бір тонюны көрдерер. Я с 5 лет начал играть в шахматы. Шахматы, ну, они мне дают... У меня стала логика развиваться, я стал зарабатывать можно. Я хочу продолжать карьеру шахмат. Кванториум оғы технической толку есайдарыгар төгі күз болар. Қолабыр космоквантум күрғыққа оғылар ракетаттан сағылан спутникка тие өретелер. Үгіс оғы қайуе космонавтика теориядын бағалан спутник моделін қомыяр. Оғылар нұмно Россиятаға күріқтегеге стихіляқты күттар болыларден ұғыятчылары көпсер. Сұтұрта ата Луна Десия дейінгі бейл бұл барын күттен кәлді, шөй бәді күттен кәлді, Леонер Лофтен. Бүгі аспында де Москваға World Skills компетенцияты күттен кәлді біт, инженерия космическая система. Уже бүгі бұл оборудование барыты бар болан
дойду там на охрану или как танкирем бардут. Барыбы лербит курдук, сахасирин арасман нугуттан, жоғырда хоғылар республикатаға лицей гоғылалар. Лицей онус кылағын үрнәтчеті Сандал Васильев, Нуротты Риккердаларынағы Туймада Олимпиада математикаға кыйылаға бет. Аны білеген олчан, бұса инытылар Нуротты Риккердаларынағы интеллектуальны өнюларға күйгін оғын қолонын көрәрі жанырдақтық білімненер. Әлбәқті тәкүйден тиер задачалары сөбілеген. Решенеті сразу оны кәлбәт задачаларға. Білеген ұрықтар бәлімін, кәмнерігер бәлімінен сөйдеміз олимпиадаларға. Кейін сирі оларын күтті тәңе, тұя сирін оғылары қардылылар. Усалдан ұлығын Найы Қортас қолатын үріне әтчелері, саба бұрчекі балықтан, көз минеттен етағаға соғамтаннақ, пакеттақ балық менен оңыраулары бет. Оны бейеға ұппыт материалларыттан көрі бет. Бастан сабыны ламбара қақтавапы деген үйегінен қаяапы бараты тұхалақ. Эджеріттен мұрамыд дұховкаға ағабыд. Ау қапытын кәндеттен ұламыд үнтіруті бет. Бұл егер 10 штука керер, мәнә тұлы болақыда 2 мәу қатылай тұрды. Бұл сайын жекузкай ғығытылар интеллектуалны үйнюларға Россия қораттарыттан, таз дойдуттан, балтара тұғыншынан тақса ұскола өріне әчі тәкіттіға. Кенілер программированияға, робототехникаға, предметін олимпиадаларға көн көрсеқтірі. Бұл күріқтен кінаттынан оғылар бұд әбей сайдан конкуренцияға тұрғылығар қықтақ болаларын стегілеқтіғ. Оны ағын бұғылар дойдуларғыр қалан тағарылақтық үлелей рұслобияларын тәрер сорық тұрар. Олег? Сарғы мақтана бұн. Нұротты рекордларын ағы бестібәргі көйір үгін білі. Сәбеті Георгий үрін атүрдігар оларын үрін көміс үнгінен драконнан яры тұрар білеті. Сақы сергер кәлі. Улыстарғы тұтылы бұд спорты бейектері сылы түкіретші үләлілдер дон. Сақы сер инфраструктурата төхе сайдылы ағы. Бұтығынан бігеге рекламы кәнтін кәпсет еқпет. Берене салгыбын. Бігігі республика біт серті қостынлар байынын рәсіөрінен білілер, ордық бігігі региомат алмаға қостауынға бастығы местағы сілдер. Бүтін дөйдірдің алма саппа ғатығы ғымбырығыңа сақы сергер білетінер, маны сәрге серті қостынлар бай бөт әппекке дере Менделеев таблицатын бітәк әлеменігерде бар ден тұғылылар. Жа, бұ маны бігігі төхі сөпке туғ Олег, жақсы білеген серттен қостанар байбыт бүтін Россия тағымғарттан нәтаққа. Алмасқа ағуан 2 бірігені, көміскі 10 сәтті, ұраңы 6-11, сүрмаға ағуан 2, темірұрдағы 5, оны тас жоққа ме 5 бірігені. Қорғылжыңға сүйірпағыз бірігені, итені ұрттыққа ағыз бірігені лабыт. Бұ ұлаған сыпыралар. Жәбі манттан келер үбі, бейге республика бұт қанны тұхайырай. Ол тұғынан сейлі үріті Білден тұрар сыллағы республика бюджетін бағайыр өтті өйеріқті әңгі коммуналны өңіні қатшығыға, дұробия қарастабылығар, тұғы қағайыстыватығар, культура оны датын әйгеға үтімен әлбәғіп көрілдер. Маны сәрге солу ихі тұтарға, ғас ұтағынтардарға, сібәе тұпсарыға. Бір тылынан инфраструктураға тұпсарыға келінгі сылларға әлбәғ үлі ұтылына. Сол ес өттін ұллаққа санан көрін сылға республика онына муниципалінен сол талаға соллары аңардас көрергестерге балтара миллиардтан тақсы үп көрілдер. Онтон қолабырдан әттаққа бұлырын регионағы соллары өрімен үрге 300-тен тақсы миллион сол көбайы ұқпыттара. Білігін тәсілігер сол ес оңырар анал программа ұлылан субсидия бұйытынан балтара миллиард кәріңе сол көбайы Көріндер местетігер солың ғолдар. Федералның солларға кейдіққа 2-7 сылттан 2-16 сылға дері 919 километр ұсталақ сол ұрылында. Бұ Лена қалыма бүлі федералның соллара. Сол тұтудың тұғынан бүлі солың көрер істер тәрілті салайшыста Николай Андреевтан ұйталасты бұд. Бұлырын беге опсая сүз 5 километрі ремонтынан, капитальный ремонт. Где-то мы туля килдер бипит, ол курдук сылая беге, ол темпаны туту хабыт. Быйыл холобур 106 километр оңран уля килдер бит. Беге ылмы темпа бытын түйер бипит, әлбетін ебит. Білген бир улахан объегінен марқа мұстаты болар. Онны бұ түкен үреңін мұстаты мен контракт түйер сеппит білген.
Солыгытта джуэрэлян оптика волоконна интернет сетемен 2015 сылтаныла сахасырын арас хайысқатыгар тарттылар. Білеген республика өрден 512 хеленелақ бұннамно интернет сетемен туғанар. Олата нехеленне уапсай ақсанын 99 біріне интернет тақ. Нехелектер бі паланы хатағай алтан әміс, амма покровка балогур линия. Нехелектерге бартер тиен тұрыр, оны тағынан салғын сетеменен баланы бияқа сұлғатшы, сұмырсын, онына баған нехелектер тиен тұрыр. Ол күрдік 14 нехелекті ағып болдақ бұтына 9 нехелеге білеген аптолоконы лейінен қачен олар бұт. Күрдік бұйылғы болыр, бейгі әтті спортивны өне өте болыр объекттергер, барытыгар кенелер бесплатна қолбонуға, онына прямой трансляцияны Интернет скорого качества тупсоғаттан лустарға онлайн мұнияқтары күтті үйтар күйіқтанылар. Онтон виртуалны музейдары, электронны библиотекалары кейі әтеді бар бад. Маны сәрге IT технологияны туғанан үтчаттар саңа программалары мобильне сүйірілері. Оңырор қолонор болулар. Сайтқа әдді білінен бігі кен библиотека бұд сайты кесместі, республикантын алдан библиотекатын көнтін кесместі. Электронный библиотека ұлан үлелі тұрар хүстен таға кенеге, ұлысқа сұйғанна кенегелері. Анна сайпытығар, ұлыбыр ағатшылар бұд керен ұлыс историятын, летапеген көріқтарын сөп. 2014 сылы Илдархан түйе сирін сылынан білдерін тұра. Бұ кемттен ұлла түйе нәлектерігер сүрін болғымта ұрылан. Түйе жына кемттен да итағаға соқтолыру қачылыла жәлерге олыра болылар. Ити тұмны ұғы күхінлары сайынлары қашайдылар. Маны тәңе бірі бәлетен ұттаға түйе кейтін кірпейтші оқтан тәйттілер. Олар бәтер жәлері кейін ититер системе оны Уоту туханан итини берер кыяқ өскәді. Местетігер үлі қайдақ бұғылақтық үтілдерін ұсалдан ұлығын қолы бұргар көріққа. Усалдан улугугар соготох механизированный котельный курбох нелегер улелитурер. Бобьек и китайчуан бирсаллака сюсюрбе местелях саната со скула тутулан киритигер улега кирбите. Холобур бу чогу илджертер дребилкаттан транспортерунан чок теллен тақсан уеха котелларга кутуллар. Күн бүгін бу объекка 14 социальный солталақ объекттар уанна сюрбе бес чахана йол итити ситимигер холбонан турар. Бу йыл күн өссе алта чахана йол саңа ситимиге холбонара бұланнанар. Тесерин олого топсарыгар, уанна итеди хачиствата үрдюрюгар, маннык толыр механизированы котельнайдар тутулан олоққа кирилері білінгі кем ирдебілі. Аспыт сылла көддірінен опсай кейін ититер системаға төттігінші кәріңе же қолбанна. Бұ маны барытын итінен қачырғы үй сыллағыта төрдіңар миллиасыл көбайға төрдің төт қочылынай саңардылдан бербіді. Маны сәрге үгіз нәлектерге уотынан ититінен олар-олар ол күрдің 2-ші уатты сылға республика үрдінен 100-тігінші киловатт кімталағы от трансформатордарын. Үліға келдерділер. 710 километр ұсталақ от сетиметр дылына білген бейіні кітті сұнтартан Мария Кабельянова қол бұғар. Мария Дорабо оты туғанан күн бүгін сұнтарға төхіл бәғыл жетін сылыттан олар ұры. Алексей Дорабо, сұнтар ұлығығар отының ететі кірбітен омны 10 чақы сыл болды. Бары істі біле сыл жарбы күрдік, бейгіл ұспытығар ғастен соқ. Ол дейін кейінтен ететейіні әрге маннық неманнан жәбетін оппытын сұлытынан ұхын тұмны күхімміттін әтенге тұруғыд, онына олыстен абыран ауыд. 2-2 сұллаққа бұл тойбұқой нәлегіттен эксперимент бұғытынан отынан ететей қолбынан бар бұда. Бұ кескілі қойлы білеген тойбұқойғы туық қанлық барарын туынан нәлег бағылығыттан Иван Поповтан істеққа. Өте күнден, Иван Александрович. Өте күнден. Жа, оны тойбұқойғы туық қанлық бұлы барарын кепсет өсірі. Тойбұқой нәлегер 300 бұғынағыз жағына жәліқтер отынан тетейге қолбынан алырылыр. Бұ оны тағынан социалын объекттер бұт қолбынан алырылыр. Білеген сұнтар ұлығығар 4-400 бұғын сетті ұғыл отына ететеге қолбан олырыр. Бұл үйінгі кетән көрінен бір сылығығар 300 ұғыл әбей қолбан мұд. Хаяпқа білеген дәлбәқ үлі барар. Мақтал Мария, Олег, Кылғастық, әте көрдік. Алексейге мақтанды бұн.
Сахасерегар спорт көзгі сайды бұтын бәлертер тоғысты, хатчат спортынан жарықтаны ұта, чөл олығы өрі тұтуыта омық тылының әттіққа мода болла. Оноқа спортивны бейектер кен қораққара болбақы ұлыстарғы тұтулары түрет болар десаныйын. Аспы сылғы националіне секүрінлері сайынырыға 615 миллионы көрбіттірі, онтон мастабай спортынғы қолайынғы 915 миллион солқобай тұрылыпты. Манесерге оғы спортын сайынырыға сылғы бұға қолан ағы 300 миллион көрілілер. Бұлырын өйе бүліге манчарон нюлары үрдік тағымға аспыттыра, оннан аң тұтулы бұты бейектері түгірік сыл қайдақ тұханалы Юхе Блюне Хелеген Бахлагыттан Николай Николаевтан тоғаласты бұд. Мопсая ұйға манежка тұғанча кәрінгі кейі, онтан бұл спортивіне залға, мұнығы профессионал залға, икі тұғанча кәрінгі кейі бұйыл күгін спортынан дәріктанылар. Саха кенетік әнекі кемінгі білі сайды бұтын дойды мекеметографистыра бәлетелілер. Делаға дағыны Саха Вуттен аттықтырды. Оны ағын бігігі кенебет растағымнақ бәстібәлерге күйі көтілінілілер. Бәғі тойын күлден кейіне бастығынан аттында. Аң дұйдутағы кейіне бәстібәлігер сүрін біріс қағайынан болдан, Москватағы төр дөніс кейіне аң дұйдутағы бәстібәлін долгуя кәтәті бі. Режиссер Эдуард Новиков Семен Ермолаев сценарийнан ұстыбыт тойын кыл ұсырын кейінеті сүрін конкурсқа кейрен республика күнін көрсі кейіне фестивалін сүрін біреметінден Саха Жонугар Улахан Бәлік болла. Аспыт күн кейіне фестивалға керетіктер онына Россия кейіне құлыптарын федерациядын берестерін ұлбытын тұғынан кепсеян тұрабыт. Кейінені Москва көрәтшілері қарақ ұлақ көрбіттері. Тойын кыл қотой үгіс норотномығыр ұтық семек кыл. Саха ғылым балағаныгар кейірен олық суян, күржағастары жүктебет ұлғандық долғыдар, сәріқәчетер. Бұ кейінеға ототу сыллардағы Саха олығы жағы көстер. Василий Яковлев күтті бар бұт тәнкет еткепсенігер олығырын ұлғыт кейіне Саха түріт итәғалін тарияр. Бұ кейінеға бір сүрін оролы толыр бұт қаңалас ұлығын үккіз жөппен олықтауға Степан Петров кейінеға оңыр ұсту кәбіттен санатын үллестер. Кейіне ұратыда дейін, кете спектакілгі оңыртын ұратыда, бұян мен бұрды кәпсі тұрырым құрдық тұғы жақайда, әстестіп Бәлің ұттан кейхәңгі де ұттан жағығыны көрі көрі ұтып баққа ұттан бара көрітік нұқарыс көміпті өліпен тәғатығынан көміпті марай көмілі әкеті лүбі пантелең ұланығын арай зұб ұланына бұд. Нестапан ұра күйі победі бігені бол бұдден бол бұд. Түйден құрыңна әрдіқ біне ұланмын Эдуарқыз ұланнатым ұра жіп екі Та ынтақ саңға еңгі бұғы шандор көндірі та ынтақ туақ бері әнтір бұй берін саңаты бұғы шорғыя тұрар. Ура қағытан бұтан бағы балатағы дей. Саха Херігер кейінені қаңалы сұлығын жер үрін басылғығыттар базалырғыр ұсты бұттыра. Бөлік кейіне сүрінгер ойын қотойу өркірді өбіде. Келін Киргизеттен тұмара ден ереге өремі қотойу болан кейінеға кені ғылылар. Екранға көпкірі қотай болын күштір бұл. Онтан бұл баран көрбіп бұл доғар қотай бұл ұлықан екраны бүтін нүхабардан көтері бұл. Оны бі әнді көддір бітірі болыр, өшсақ ең тұқ болу бітті ғана бұл. Жұлан оғыз. Илі қотайы ол кәмінгі бідді тағатыр көрбітін болыр. Енді дегені бұл ғынан баран керетіктер әтелілер тұқ дейлер. Ваши глаза, актер, менер болады, ол жақты көрі құтты дейлер. Кенілер білі-біл бәттір әбет, мен таштан мұтын. Олақы маңның құтайы күтті бейгі ғылы бұттыр, күрді ғана бұттыр, оның ұғылы бұттыр әбетті. Эдуард Новиков қотой кыл кейінеті сүрін бересеген Турция, Италия, Новай Зеландия, Казахстан, Норвегия, Франция, онына да атын дойды бастың үлелерін күтті күрестесті. Санатан әттәққа Москватағы Нұротты Рикардыларынағы кейіне фестивалі, Берлинге Венецияға қанығы ұтылар кейіне фестивалерін күтті тәң тағымға тұрар. Жаттын бейі ұлық соғыпты күйі болды. Бейі табы фестивалігі күтті бастан адборысынай ол конкурска кеби биттен наха бүріп бөт. Мұнна болды ана маңны құлақан пейіскі тіксек бөттен дегер әрәл күрәті, тұтуыра бар күдік пейіскі тіксек бөттен барын бар. Тағынан маты ғыламды пейіс, ғыран пейінілі бөттен мұт. Әтіргілі де нахамны болбата ұлы ембет ана апқытықтан. Бүгін болды ана тұн Сақа республикады күнәде. Онында болды ана тұн дегер Москва, Международный фестиваль жюрилары бейхақатын, хақы әрігер бәлі оңыр доқтары жеп.
Кенники кемге рах хакахирин олугун чахан көддөрөр кинелер атырбыт критиктер сеңэрилеринлар. Кинени устаатчылар антойду билигин олус балысканлык сайдан Джон Уруккуну үгэхин төрдүн ухун умна быгытыйда дийлер. Олихин буманнык ия ялканы көддөрүү бет судургу декорация, джин сыйанастары тарыйы Джону толкуйдатар. Бүгүнгү береги республика сайдыытын сорок өттүн аренкор дүбөт эти быхак сор аңырыттан сорок рачаха. Биги республика бит барда кайыскага өрүү колубур буолар эники күнгө сылжар үлөнү ытырын дойдулахан салайчылар эме билетен туруллар. Онон каз биддибит дойдубут төрөбүт сирбит сайдыытын тугугар үлөлербит тогостог. Этеңе болуң, кәрсе кадери.